Escribir poesía después de Auschwitz constituye un acto de barbarie, afirmó un poco exagerada, temerariamente, el gran filósofo alemán Theodor Adorno, pero habría que darle el crédito de que la expresión no fue formulada para ser entendida literalmente, se refería, supongo, más bien a el carácter inefable de la atroz experiencia del holocausto perpetrado por los nazis y del que fueron víctimas el pueblo judío, el pueblo gitano, entre otras etnias que residían en ese momento en Europa. Digamos también en su descargo que, según se dice, años después de haber hecho esa afirmación, al leer el extraordinario poema que hoy quiero compartir con ustedes, Tod der Fuge, Fuga de la Muerte, del notable Paul Celan, terminó por retractarse de esa afirmación, incluso en su carácter o en su sentido más amplio. Celan fue un poeta y un intelectual de una formación exquisita, de gran erudición, formado en la tradición judía en lengua hebrea por la inclinación de su padre, que fue un sionista de activa militancia, y formado también muy profunda y profusamente en la lengua alemana por la inclinación de su madre hacia la literatura y poesía producidas en la lengua de Hölderlin. Después de deambular por diversos países de Europa, intentando estudiar y formarse en diversas actividades, lo sorprende como a todos los europeos la Segunda Guerra Mundial, la maquinaria de exterminio de los nazis, y la padece de manera directa y terrible, porque en uno de los campos de concentración fallecen, son asesinados sus padres, y él mismo confinado durante varios años en uno de los llamados campos de trabajo en Moldavia. Al terminar la guerra se instala definitivamente en París y vive allí dando clases y tratando de constituirse como una referencia de la literatura en lengua alemana, pero nunca se sobrepone del todo a la experiencia insoportable del holocausto nazi y en 1970 se suicida arrojándose al Sena. Pero antes de cometer ese acto irrevocable, irreversible, escribe este poema extraordinario, un poema que combina una extrema belleza, una altura lírica insuperable y al mismo tiempo una crudeza casi literal para tratar de recuperar lo terrible de esa experiencia que padecieron tantos judíos en los campos de exterminios. Allí están metáforas muy afortunadas y muy conmovedoras y desgarradoras, como la negra leche del alba, como la idea de que los judíos cavan fosas en el aire, donde no se está apretado, donde no tienen que encogerse los cuerpos, aludiendo de una manera tremenda a las cámaras de gas, sin dudas, y a la cremación de los cuerpos de las víctimas. El poema tiene además una musicalidad, el carácter de una canción, de una letanía, de un salmo, algo que recuerda a esa canción fúnebre judía que es el Kadish, y tiene además un juego de reiteraciones, de reformulaciones de ciertas ideas, de ciertos verbos, de ciertos leitmotivs, como el bebemos y bebemos y bebemos a distintas horas del día, y además un conjunto de aliteraciones que están sobre todo enfocadas en el verbo beber, que en alemán tiene una sonoridad, trink, ¿no? Que es mucho más martillante, mucho más percusiva, mucho más violenta que el beber del español. Hay diversas versiones en nuestra lengua, ninguna de las cuales a mi entender es del todo satisfactoria, porque no logran rescatar ese sistema de variaciones, de movimientos, de unas pocas ideas que se van reiterando y ampliando y volviendo cada vez más sombrías. Y sobre todo no logran recuperar la musicalidad del original. Yo hice una síntesis de varias de esas versiones para leerles. Y antes, si ustedes me permiten, la desprolijidad en mi pronunciación de una lengua como el alemán, de la que conozco realmente poco, muy básica
mi comprensión de ese idioma, voy a permitirme leerles algunos de los primeros versos del poema en su lengua original, para que ustedes tengan una cierta idea sonora de cómo debería sonar lo que después escucharán en español. Y de todas maneras les recomiendo recurrir a distintos sitios de internet donde pueden escuchar el poema leído por diversos actores en su lengua original e incluso por el propio Celan. En alemán el comienzo sería algo así como: Schwarze Milch der Frühe, wir trinken sie abends, wir trinken sie mittags und morgens, wir trinken sie nachts, wir trinken und trinken, wir schaufeln ein Grab in den Lüften, da liegt man nicht eng. Y en español el poema es así. Negra leche del alba, la bebemos de tarde, la bebemos a mediodía, de mañana, la bebemos de noche, bebemos y bebemos. Cavamos una fosa en los aires, no se está allí apretado. Vive un hombre en la casa que juega con las serpientes, que escribe al oscurecer a Alemania. Tu pelo de oro, Margarite, lo escribe y sale de la casa y brillan las estrellas. Silba a sus mastines, silba ante él, a sus judíos, hace cavar una fosa en la tierra. Nos ordena, toquen para bailar. Negra leche del alba, te bebemos de noche, te bebemos de mañana, a mediodía, te bebemos de tarde, bebemos y bebemos. Vive un hombre en la casa que juega con las serpientes, que escribe al oscurecer a Alemania. Tu pelo de oro, Margarite, tu pelo de ceniza, Sulamit. Cavamos una fosa en los aires, no se está allí apretado. Grita, caben unos más hondo en la tierra, los otros canten y toquen. Agarra el hierro del cinto, lo blande, son sus ojos azules, claven unos más hondo las palas, los otros sigan tocando para bailar. Negra leche del alba, te bebemos de noche, te bebemos a mediodía, de mañana, te bebemos de tarde, bebemos y bebemos. Vive un hombre en la casa, tu pelo de oro, Margarite, tu pelo de ceniza, Sulamit, juega con las serpientes, grita que suene más dulce la muerte. La muerte es un maestro alemán. Grita más oscuro el tañido de los violines, así subirán como humo en el aire, así tendrán una fosa en las nubes, no se está allí apretado. Negra leche del alba, te bebemos de noche, te bebemos al mediodía. La muerte es un maestro alemán. Te bebemos de tarde y de mañana, bebemos y bebemos. La muerte es un maestro alemán. Su ojo es azul. Él te alcanza con bala de plomo. Su blanco eres tú. Vive un hombre en la casa, tu pelo de oro, Margarite, azuza a sus mastines, a nosotros nos regala una fosa en el aire, juega con las serpientes y sueña. La muerte es un maestro alemán. Tu pelo de oro, Margarite, tu pelo de ceniza, Sulamit. Buen apetito.